Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur, DSMPPTT, Mini Ermera, hala'o konferénsia distritál ba daruak. Di'ak, bem-vindo. Konferénsia Konsellu Solidariedade Universitáriu Juventude no Estudante, KSUJETL, ne'ebé koñesidu ho naran Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda dan Pelajar Timor Timur, DSMPPTT, Mini Ermera ne'e hala'o iha salaun Parókia Nossa Senhora de Graça, Gleno, Ermera. Konferénsia ne'e partisipa husi kongresista kuaze 150, marka mós prezensa Sekretáriu Estadu Asuntu Antigus Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Ansoru. Sekretáriu Estadu Asuntu Antigus Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Ansoru, hateten, Dewan Solidaritas Mahasiswa Pelajar Timor Timur mosu atu povu organizadu ne'e preparadu di'ak liután, no organizasaun ne'e funsiona di'ak liután, ho vontade sidadaun nian. Dewan Solidaritas ninia ezisténsia ne'e buat ida ne'ebé mak importante ba ita-nia nasaun. Tanba sira bele tama sai hamutuk ho estrutura sira, i mezmu hanesan ne'e sira rasik mós, la'ós iha Dewan Solidaritas ne'e mosu mak sira foin mosu, lae. Sira mai husi kedas organizasaun rezisténsia sira hotu ne'ebé durante ne'e konsolidadu. I depois de ida-ne'e mak hamosu iha ida-ne'e para hodi hatudu ba ita-nia povu, atu povu ne'e bele preparadu hodi fó sira-nia votu ne'e iha saida, 30 de agosto 99. Dezenvolvimentu ne'e kompete ona ba sidadaun, apezar de ita iha organizasaun, maibé organizasaun la sai fatór determinante kuandu ema ninia vontade la iha. Mas kuandu ema nia vontade iha, signifika organizasaun ne'e sei funsiona di'ak liu, tanba iha ida difisil ita bele funsiona, tanba saida mak iha ida normál labele funsiona. Ida-ne'e de'it mak importante, mas em princípio tenke iha vontade sidadaun nian. Tuir Sekretáriu Estadu Gil da Costa Monteiro Ansoru, organizasaun ba luta libertasaun, tuir estatutu artigu 6º, asuntu antigus kombatentes libertasaun nasionál hanesan Fretilin, Falintil, CRRN, CNRM no CNRT, mak sai mahon ba organizasaun hotu ne'ebé eziste. Ita atu dehan, organizasaun sira ne'ebé payung ba luta libertasaun nasionál, iha organizasaun lima de'it mak sai hanesan payung, tuir Estatuto Combatente da Libertação Nacional, artigu 6º. Artigu 6º ne'e ko'alia iha ne'ebá, ko'alia kona-ba Fretilin, Falintil, CRRN, CNRM, CNRT. Agora, husi organizasaun sira seluk ne'ebé mak iha ka eziste, ninia payung mak ida-ne'e ona, tanba ida-ne'e mak agora daudaun eziste iha Estatuto Combatente da Libertação Nacional, artigu 6º. Entaun, ida-ne'e mak konsagradu hanesan payung ka mahon ba organizasaun hotu-hotu, i organizasaun ne'ebé de'it inklui Dewan Solidaritas. Aleinde ne'e, Prezidente Onoráriu DSMPPTT Ermera, Edio Vitorino Exposto hateten, Dewan Solidaritas Mahasiswa Pelajar Timor Timur nia ezisténsia hanesan organizasaun independente no konsolida forsa ba futuru. Reafirma ita-nia pozisaun ne'e, ita-nia pozisaun ne'e katak Dewan mós hola parte iha organizasaun rezisténsia ida, mas to'o prezente data, to'o agora, em termos de organizasaun ne'e, Dewan seidauk deklara atu afilia ba kualkér partidu. Dewan sei nafatin ho nia ezisténsia ne'ebé independente. Ita sei hanoin katak ida-ne'e ita konsolida forsa ba futuru. Dewan Solidaritas Mahasiswa Pelajar Timor Timur eziste iha loron 6 fulan Jullu tinan 1998. Husi Gleno Ermera, Adaza Vieira, Germandina Xavier hato'o reportajen.